Góðan daginn og komið sæl og verið velkomin á Hagspá Landsbankans og ég býð líka þá sem eru að fylgjast með í streymi hjartanlega velkomin á þessum morgni. Ef það vakna spurningar með þeir að hlusta á hagfræðinga okkar fara yfir hagspá næsta árs, þá bendi ykkur á að hripa það niður og senda þær á samskipti@landsbanki.is og við verðum með hlaðvarpsþátt núna á næstunni þar sem við munum fjalla hagspána og svara spurningum meðal annars. Hlaðvarp Landsbankans heitir Umræðan og það hægt að fá það á öllum helstu hlaðvarpsveitum. En að hagspánni núna, þá allt önnur staða en við höfum séð undanfarin 2 ár og án þess að stela á nokkurn hátt þrumunni af Daníel og Unu sem munum kynna hagspána núna eftir 2-3 mínútur, þá áhugavert að skoða aðeins frá sjónarhóli bankans hvað hefur breyst á þessum 2 árum í stuttu máli. Því að ólíkt því sem við héldum, kannski fyrir 1 ári og fyrir 2, þá staðan allt önnur hvað varðar fyrirtæki og einstaklinga. Staðan almennt mjög góð, það mjög lítið vanskil og mjög bjart framundan í rekstri og einstaklingar hafa komið mjög vel út úr þessum COVID-faraldri. Vissulega eru ákveðin fyrirtæki í ferðaþjónustu sem þurfa lengri tíma til að ná fótum sínum aftur, en það ljóst að við erum á mun betri stað en við héldum. Og ef við skoðum kortaveltu, þá áhugavert líka að sjá að á fyrra COVID-árinu þá voru einstaklingar að leggja fyrir það bil 1/3 af því sem sparaðist vegna fækkunar utanlandsferða. En núna, síðara COVID-árið, þá hefur dæmið snúist við og neyslan hefur aftur aukist sem auðvitað skila sér með jákvæðum áhrifum út í hagkerfið. Það mjög áhugaverðar greiningar neyslumynstur sem einmitt á umræðuvef Landsbankans sem væri vert að skoða. Undanfarið höfum við líka séð talsverða aukningu í áhuga almennings á hlutabréfum og hlutabréfasjóðum og núna miðjan september vorum við með mjög vel sóttan fund eignadreifingu sem aðgengilegur ennþá á vef bankans og ég hvet ykkur til þess að kíkja á hann og kynna ykkur eignadreifinguna. En eftir erindi Unu og Daníels þá munum við halda uppteknum hætti og fá til okkar framúrskarandi erlendan fyrirlesara og í dag verður það aðalhagfræðingur fjárfestinga- og eignastýringabankans UBS, Paul Donovan, sem mun tala við okkur frá London. En án þess að hafa frekari málalengingar þá kynni ég hagspána til leiks og það aðalhagfræðingur Landsbankans, Daníel Svavarsson, sem mun hefja hagspána. Vertu velkomin, Daníel, og góðan dag. Já, takk fyrir það. Góðan daginn og komið sæl. Já, 9 ára hagvaxtarskeiði lauk hér á landi í fyrra með einu mesta efnahagsáfalli sem Ísland og í raun heimsbyggðin öll hefur orðið fyrir. Landsframleiðslan dróst saman 6,5% og allir undirliðir landsframleiðslunnar drógu saman fyrir utan samneyslu sem jókst 4,5%. Samdráttarskeiðið var þó sem betur fer stutt því að efnahagsbatinn hófst þegar á öðrum ársfjórðungi í ár þegar landsframleiðslan jókst 7,3% milli ára. Hagvöxtur á fyrri árshelmingi nam alls 3,5%, alfarið borið af vextinum á öðrum ársfjórðungi, en hagvöxtur var neikvæður 0,2% á fyrsta ársfjórðungi. 3 meginþættir stóðu á bak við viðsnúninginn á öðrum ársfjórðungi. Veigamest voru áhrif útflutnings en framlag hans til hagvextar var jákvætt 9%, framlag fjárfestinga var 5,5% og framlag einkaneyslu 4,5%. Mikill vöxtur í innflutningi var hins vegar á móti en framlag innflutnings til hagvextar var neikvætt 11%. Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn áætlar heimsframleiðslan hafi dregið saman 3,1% í fyrra vegna heimsfaraldursins. Samdrátturinn í þróuðum ríkjum var töluvert meiri en 4,9%. En hér á landi var samdrátturinn meiri en á hinum Norðurlöndunum en töluvert minni en til að mynda á Spáni, Bretlandi og Ítalíu.
Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn spáir nú kröftugum efnahagsbata í heimskerfinu og hann sé nú þegar hafinn og þeir reikna með 5,9% hagvexti í ár og 4,9% á næsta ári. Annars skýrt merki að snarpur viðsnúningur sé hafinn jákvæð þróun á vinnumarkaðnum, en þar hefur atvinnuleysi lækkað mjög hratt á síðustu mánuðum. Skráð atvinnuleysi var 5% í september og við minnkað 6,6% stig frá þegar það náði hámarki í janúar á þessu ári. Ráðningarstyrkir hafa leikið stórt hlutverk við minnkun atvinnuleysis, þannig hafa 5.400 manns fengið starf vegna ráðningarstigs frá því í mars. En tímabil ráðningarstyrkjana nú farið að renna út og skiptir miklu máli fyrir framhaldið hvort ráðningarsambönd vegna þeirra haldast áfram eða ekki. Við reiknum með því að atvinnuleysi verði komið niður 4,8% í lok árs og verði að meðaltali 4,7% á næsta ári. En horfur eru áframhaldandi bata á vinnumarkaði næstu árin og við reiknum með að atvinnuleysi verði jafnvel komið niður 3,5% árið 2024. Þrátt fyrir mikinn samdrátt í hagkerfinu og þungan vinnumarkað hafa launahækkanir verið miklar og töluvert umfram áætlaða hækkun vegna kjarasamninga. Árshækkun launavísitölunar var 7,9% í ágúst og kaupmáttaraukningi milli ára 3,5%. En mjög sjaldgæft að kaupmáttur launa aukist á krepputíma á Íslandi. Ekki fleiri áfangahækkanir að ræða samkvæmt kjarasamningum á árinu en búast má við að launavísitalan hækki eitthvað fram til áramóta, meðal annars vegna kostnaðaráhrifa á styttingu vinnuvikunnar á opinbera markaðnum, en laun hækka síðan samkvæmt kjarasamningum í upphafi næsta árs. Miðað við spá okkar hagvexti í ár og á næsta ári gert ráð fyrir því að laun muni einnig hækka vegna hagvaxtarauka í kjarasamningum 1. maí bæði árin 2022 og 2023 og við reiknum með að launavísitalan hækki tæp 8% milli áranna 2020 og 2021 en á næsta árum hægir svo á hækkun launa og vísitalan hækki tæp 7% á næsta ári, tæp 6% árið 2023 og rétt undir 5% árið 2024. Í fyrra dróst einkaneysla saman 3%, en þrátt fyrir sóttvarnaraðgerðir og samkomubönn fundu landsmenn fljótt leiðir til þess að auka neysluna á ný, því þróunin snerist við strax í upphafi þessa árs. En á fyrri árshelmingi jókst einkaneysla tæp 5% milli ára. Greiðslukortavelta á þriðja ársfjórðungi jókst 8,4% sem bendi til þess að einkaneysla hafi haldið áfram að aukast að krafti á fjórðungnum. Hraður vöxtur einkaneyslu skýrist líklega af því að margir hafa frestað neyslu vegna faraldursins og eiga uppsafnaðan sparnað sem þeir hafa nú möguleika til þess að ganga á. Vöxturinn í kortaveltu nú drifinn áfram á stóraukinni neyslu erlendis. Ferðalög til útlanda hafa aukist og útgjöld af ferðalögum töluvert hærri nú en fyrir faraldurinn. Enn þó talsvert í að fjöldi ferðalaga komist á þann stað sem var fyrir faraldur og mælast kaup Íslendinga á þjónustu ferðaskrifstofa enn 70% minni en fyrir faraldurinn. Innanlands má einnig sjá áhrif faraldursins á neysluvenjur landsmanna, kortavelta í fataverslunum, raf- og heimilistækjaverslunum, verslunum með heimilisbúnað og byggingarvöruverslunum enn áberandi mikil og jafnframt kaup á þjónustu veitinga og gististaða enn að mælast mikil hér innanlands. Við spáum töluvert kröftugum vexti einkaneyslu í ár og næstu ár. Vöxturinn endurspeglar að miklu leyti neyslu sem frestaðist í fyrra vegna faraldursins og fer þess í stað fram á þessu ári og því næsta. Þá mun aukinn kaupmáttur og minnkandi atvinnuleysi einnig hafa jákvæð áhrif á þróunina. Spáð að einkaneysla í ár vaxi 5%, 4,5% á því næsta og 3% næstu árinu eftir. Gangi spáin eftir verður einkaneysla í ár það bil 2% meiri en hún var fyrir faraldurinn 2019. Útflutningur dróst saman ríflega 30% á síðasta ári og það langmesti samdráttur útflutnings hér á landi á síðari tímum. 86% af heildarsamdrætti útflutnings frá landinu skýrist af samdrætti í þjónustu og þá einkum í ferðaþjónustu. Áfram var samdráttur í útflutningi á fyrsta fjórðungi þessa árs þrátt fyrir nokkra aukningu í vöruútflutningi, en kröftugur vöxtur var hins vegar í bæði vöru- og þjónustu útflutningi á öðrum ársfjórðungi og jókst útflutningu þá alls heil 28%.
Nýleg veiðiráðgjöf Hafrannsóknastofnunar gerir ráð fyrir rúmlega 900.000 tonna loðnuvertíð á komandi fiskveiðiári. Ef veiðarnar verða í samræmi við það, þá áætlum við að útflutningstekjur veiðanna verði 75 milljarðar króna sem að öðru óbreyttu hefur 1,7% stiga jákvæð áhrif á hagvöxt. Óhætt er að segja að veiðiráðgjöfin hafi komið verulega óvart enda 15 ár síðan að veiðar voru leyfðar í þessu magni. Veiðarnar hafa í raun leitað niður á við allt frá aldamótum en síðustu 2 ár var engin loðnuveiði. En það hafði aldrei gerst áður frá því að loðnuveiðar hófust hér í land árið 1962. Að svo stöddu teljum við að þessi veiðiráðgjöf gefi ekki tilefni til þess að ætla svo mikla loðnuveiðar séu komnar til að vera ókomna tíð og gerum við því ráð fyrir árið 2024 verð þar komnar aftur niður á svipað stig og á þessu ári. En Ferðaþjónustan hún vöknuð og dvala og sjást þess merki hversin lítið er. Erlendu ferðamönnum hefur fjölgað verulega frá því í fyrra. Gistinætur á hótelum hafa margfaldast og herbergjanýtingin stórbatnað. Og erlend greiðslukortavelta hefur tekið vel við sér. Neysluhegðun erlendra ferðamanna hefur einnig breyst töluvert eftir að faraldurinn hófst. Þannig hefur meðalneysla ferðamanna aukist úr 167.000 krónum árið 2019 í rúmlega 400.000 krónur á fyrri hluta þessa árs. En það 142% aukning. Aukningin skýrist að hluta til af aukinni dvalarlengd en gistinóttum fjölgaði 62% á fyrri hluta ársins. Því ljóst að meðalneysla á hverja dvalanótt hefur einnig aukist. Þessi aukna neysla hefur flýtt fyrir endurreist ferðaþjónustunnar en teljum við þó líklegt að meðalneyslan muni draga saman á ný þegar að ferðalögum fjölgar enn frekar og hún fari aftur í svipa neyslumynstur og fyrir faraldur þegar fram í sækir. En fjölgun ferðamanna hefur verið hröð á síðustu mánuðum og sem hlutfall af fjöldanum í samsvarandi mánuði árið 2019 farið úr 3% í janúar upp í 59% í september. Við spáum því að hlutfalli verði 65% á síðustu 3 mánuðum ársins sem þýðir þá að 720.000 ferðamenn kæmu til landsins á þessu ári. Vegna mun meiri meðalneyslu mun þessi fjöldi hins vegar vega á við 1,1 milljón ferðamanna sem meðalneysla hvers ferðamanns 2019 notuð til grundvallar. Á næsta ári spáum við að fjöldi ferðamanna verði 1,5 milljón en sá fjöldi muni skila tekjum á við 1,6 milljón ferðamanna ef að neysla þeirra væri svo sama á árið 2019. Næstu 2 árin gerum við ráð fyrir að ferðamönnum fjölgi árlega 300.000 og árið 2024 með gera ráð fyrir ríflega 2 milljónum ferðamanna. Samantekið gerum við ráð fyrir 18% aukningu útflutnings á þessu ári í stað 15% áður og aukningin verða mestu drifin áfram af ferðaþjónustunni. Á næsta ári spáum við tæplega 17% aukningu en þá leggst loðnan á árarnar með ferðaþjónustunni í útflutningsvextinum. Næstu 2 árin þar á eftir spáum við mun minni aukningu sem skýrist einkum af grunnáhrifum vegna loðnuveiða og hóflegri vexti í ferðaþjónustu. Þrátt fyrir kröftugan viðsnúning í útflutningi árið 2021 og 2022 verða ekki fyrr í lok spátímans að heildarútflutningur kemst aftur á svipað stig og fyrir faraldur. Útlitið fyrir aðeins minni afganga viðskiptum við útlönd árið 2021 en við spáðum í maí eða tæplega 20 milljarðar króna í stað 40 milljarðar króna, eins og við vorum að reikna með í maí. Munurinn skýrist aðalega af auknum krafti í vöru innflutningi. Nú spáum við hins vegar mun meiri afgangi á næsta ári en í fyrir spá eða tæplega 140 milljarðar króna sem 4% af landsframleiðslu í stað 50 milljarða áður. Það skýrist af hærri spá útflutning, einkum vegna aukinna loðnuveiða ásamt minni vexti innflutnings og bættum viðskiptakjörum. Horfur á að viðskiptajöfnuður verði jákvæður allt spátímabilið en hann lækki í 3% af landsframleiðslu árið 2023 og 2% árið 2024. Atvinnuleysi dróst saman heil 42% í fyrra. Þróunin þar sem af þessu ári hins var jákvæð. Á fyrsta ársfjórðungi jókst almenn atvinnuleysi tæp 15% og á öðrum ársfjórðungi jókst hún 17,5%. Miklar sveiflur í fjárfestingum í skipum og flugvélum og oft ekki alveg ljóst hvort til að mynda leigðar flugvélar skuli færast sem fjárfesting í þjóðhagsreikninga eða ekki.
En á öðrum ársfjórðungi jókst þessi liður verulega sem gerði það verkum að í heild jókst atvinnuleysi heil 42% á fjórðungnum. Aðstæður til aukinna fjárfestinga í hagkerfinu hafa að mörgu leyti aldrei verið betri. Eiginfjárhlutfall atvinnuleysisins með því hæsta sem mælst hefur, vaxtastigið í sögulegu lágmarki og væntingar stjórnenda með hæsta móti. Þessi staða mun styðja við áframhaldandi vöxt atvinnufjárfestingar næstu misserin. Við gerum því ráð fyrir ríflega 14% vexti atvinnufjárfestingar árið 2021 og skýrist aukningin fyrst og fremst að vexti almennrar atvinnufjárfestingar, en óvænt færsla á leiguflugvélum í þjóðhagsreikninga á fyrri hluta ársins hefur þó einnig töluverð áhrif. Við spáum jákvæðri þróun atvinnufjárfestingar út spátímabilið, ríflega 6% aukning á næsta ári, rétt 1% árið 2023 og 3% í lok spátímans árið 2024. Almenn atvinnufjárfesting megin drifkraftur vaxtarins allt tímabilið, en gert ráð fyrir samdrætti í fjárfestinga í skipum og flugvélum á næstu 2 árum. Samneysluútgjöld jukust 4,5% í fyrra á sama tíma og landsframleiðslan dróst mikið saman. Þessi þróun gerði það verkum að hlutur samneyslu í landsframleiðslunni hefur raun aldrei verið hærri en í fyrra. Samneyslan jókst 2,7% af fyrri hluta þessa árs, en samsvarandi breyting árið í fyrra var 5%, 5,5%. Það virðist því farið að draga úr miklu álagi á samneysluna vegna faraldursins sem einkum hefur bitnað á ríkissjóði. Það ljóst að eitt helsta úrlausnarefni stjórnvalda á næstu árum verður að koma opinberum fjármálum í eðlilegt horf eftir mikinn útgjaldaauka og tekjumissi samfara faraldrinum. Við spáum því að verulega hægja vexti samneyslunar á næstu árum og hún taki að lækka sinn hlutfall af landsframleiðslu þegar á þessu ári. Hlutfalli verður þó þrátt fyrir það hátt í sögulegu samhengi allt spátímabilið. Margboðað fjárfestingar átak stjórnvalda hefur tafist og opinber fjárfesting minnkaði 10% árið 2019 og 5% í fyrra. Viðsnúningur var hins vegar á fyrri helmingi yfirstandandi árs þegar opinber fjárfesting jókst 14% milli ára. Útlit því fyrir að opinber fjárfesting verði töluvert mikil í ár en ýmis verkefni hafa farið seinna á stað en reiknað var með. Ljóst að bæði ríkissjóður og sveitarfélög þurfa að grípa til aðgerða til þess að bæta fjárhags- og skuldastöðu sína á næstu misserum. Slíkar aðgerðir munu líklega að draga úr opinberri fjárfestingu þegar fram í sækir. Spá okkar gerir ráð fyrir að opinber fjárfesting aukist 20% á þessu ári en hún muni draga saman 5% á næsta ári en svo haldast tiltölulega óbreytt á árunum 2023 og 2024. Heilt yfir þá hafa efnahagshorfurnar fyrir þetta ár batnað örlítið frá því í maí. Fjölgun erlendra ferðamanna hefur verið heldur minni en við spáðum í vor, en meðalútgjöld ferðamanna hafa verið mun hærri en í venjulegu ári. Vöxtur einkaneyslu hefur einnig verið kröftugri og atvinnuleysið lækkar hraðar. Við gerum nú ráð fyrir 5,1% hagvexti á þessu ári sem 0,2% stiga meiri vöxtur en við spáðum í maí. Útlit fyrir enn kraftmeiri vöxt á næsta ári eða 5,5% sem rúmlega 2% stiga meiri vöxtur en í fyrri spá okkar. Bjartari hagvaxtarhorfur á næsta ári skýrast að stærstum hluta af væntingum stóraukna loðnuvertíð. Á seinni hluta spátímans hins vegar gert ráð fyrir töluvert hóflegri vexti eða tæplega 2% hagvexti að meðaltali. Snúum okkur nú að verðbólgunni. Vísitala neysluverðs hækkaði 0,5% milli mánaða í september og mælist ársverðbólga 4,4%. September 9. mánuðurinn í röð sem verðbólga mælist yfir 4% efri vikmörkum verðbólgumarkmiðsins, en verðbólga fór yfir efri vikmörkin í janúar á þessu ári. Þar áður hafði verðbólga verið undir efri vikmörkum síðan í lok árs 2013 eða alls í 7 ár. Vísitala neysluverðs án húsnæðis hækkaði 0,2% í september og mælist 2,9% verðbólga á þann mælikvarða. En í byrjun árs var verðbólga án húsnæðis einnig yfir efri vikmörkum en hún hefur lækkað tiltölulega hratt sem af þessu ári. Á síðasta ári hækkaði verðbólga nokkuð eða úr 1,7% í janúar 2020 í 4,3% í janúar 2021. Sú hækkun var nær eingöngu vegna hækkunar innfluttra vara en króna veiktist töluvert innan ársins. Verðbólga búin að vera nokkuð stöðu fyrstu 9 mánuði þessa árs en samsetning hennar hefur hins vegar breyst mikið.
Þannig hefur framlag bæði innfluttra og innlendra vara dregist saman á meðan að framlag húsnæðis og þjónustu hefur aukist. Við gerum ekki ráð fyrir stórkostlegum breytingum á gengi krónunnar á spátímabilinu. Við teljum að gengi krónu gagnvart evru styrkist lítillega frá núverandi gildum til ársloka og verði 148 krónur. Á næstu árum gerum við ráð fyrir áframhaldandi og hóflegri styrkingu krónunnar og gengi gagnvart evru verði 143 í lok næsta árs og 137 í lok spátímans árið 2024. Þessi spá gengi krónar byggir meðal annars á því að erlend staða þjóðarbúsins afar sterk, horfur á afgangi á viðskiptajöfnuði allt spátímabilið ásamt því að reiknað með auknu innflæði erlends fjármagns í krónueignir á næstu misserum. Verðbólgan hefur reynst mun þrálátari en við áttum von á í maí. Þá má fyrst og fremst rekja til mikillan verðhækkana á fasteignamarkaði sem hafa verið bæði meiri og langvinnari en við væntum. En kollegi minn, hún Una Jónsdóttir, mun fara ítarlega yfir þróun og horfur á fasteignamarkaði hér á eftir. Við spáum því að verðbólga nái hámarki 4,5% á loka ársfjórðungi þessa árs, en hjaðni hægt og sígandi upp frá því stutt af styrkingu krónar, auknum stöðugleika á íbúðamarkaði, ásamt hækkun stýrivaxta og hún verði komin að markmiði Seðlabankans á 3. ársfjórðungi árið 2023. Á þeim tíma gerum við ráð fyrir að verðbólga án húsnæðis verði komin í 1,6%. Seðlabankinn hóf vaxtahækkunarferli í maí með 0,25% stiga hækkun vaxta. Síðan þá hefur peningastefnunefnd hækkað vexti á fundum sínum í ágúst og október með 0,25% stig í hvort skipti og eru meginvextir bankans í dag 1,5%. Þetta nokkuð brattari hækkunarferli en við gerðum ráð fyrir í maí, en þá áttu von á að meginvextir yrðu 1,5% í lok árs. Við eigum nú von á því að peningastefnunefnd hækki vexti bankans 0,25% á fundi sínum í nóvember og stýrivextir verði komnir í 1,75% í lok árs. Kröftugur efnahagsbati og þrálát verðbólga munu knýja á frekar hækkun stýrivaxta í varfærnum en ákveðnum skrefum næstu misseri. Reikna má með að meginvextir Seðlabankans verði komnir í rúmlega 4% á seinni árshelmingi 2023. Útlit hins vegar fyrir að hóflegur hagvöxtur og verðbólga nálægt markmiði á seinni hluta spátímabilisins muni skapa aðstæður fyrir lækkun stýrivaxta á ný undir lok spátímans. Takk fyrir. Nú ætlar hún Una Jónsdóttir að taka við og fara yfir þróun og horfurnar á fasteignamarkaðnum. Gjör svo vel, Una. Já, góðan daginn, komið sæl. Það virkilega ánægilegt að sjá svona marga hérna í dag og sjá aftur framan í fólk. En COVID-faraldurinn hefur sjálfsög sett svip sinn á nær alla þætti samfélagsins. Sumt var auðvitað fyrirsjáanlegt, annað ekki. Það má segja að fasteignamarkaðurinn hafi komið okkur svo lítið á óvart og ég þá auðvitað að vísa í þessar miklu verðhækkanir sem að hafa hér verið. Núna ætla ég að fara yfir þróunina, hvernig við sjáum horfurnar fram á við og þá sömuleiðis velta fyrir mér þeirri spurningu hvort toppnum hafi verið náð. Það sem hefur einkennt stöðuna eru lágir vextir, aukin eftirspurn og mikla verðhækkanir og ætla ég að byrja umfjöllunina á þeim nótum. Við sáum nokkuð snarpar verðhækkanir byrja að gera vart við sig núna á vordögum. Þegar mest lét þá hækkaði íbúðaverð rúm 3% milli mánaða en slíkt hafði ekki sést síðan 2007. Nú nýjustu gögn sem að birtust síðdegis í gær íbúðaverð hérna á höfuðborgarsvæðinu gefa til kynna að nú mælist 12 mánaða hækkun á fjölbýli 15% og sérbýli 21%. En það sem að vekur einna helst athygli við þessar hækkanir sem við förum í gegnum núna að þær eru meiri á markað fyrir sérbýli. Síðast þegar verðhækkanir voru svona miklar á húsnæðismarkaði, það milli áranna 2016 og 2017, var þrýstingur meiri á markað fyrir fjölbýli og skortur á litlum íbúðum talin vera ein helsta ástæða verðhækkanna. Núna staðan aðeins önnur. Við erum fyrst og fremst að fást við verulega aukna eftirspurn vegna aðstæðna sem faraldurinn skapaði.
Við erum búin að sitja heima í samkomu takmörkunum þar sem að neyslumöguleikar hafa verið takmarkaðir. Nú það ásamt vaxtalækkunum hefur bara hreinlega aukið mjög eftirspurn eftir húsnæði og þá sérstaklega sérbýli. Það gæti einfaldlega verið því margir eru búin að eyða löngum stundum heima, koma sér upp vinnuaðstöðu og annars slíkt sem kallar bara einfaldlega á fleiri fermetra. Nú svo hefur líka kaupmáttur ráðstöfunartekna aukist og þar með möguleikar margra á því að eignast sérbýli. Ef við skoðum þróunina frá upphafi árs 2014 sjáum við að núna í rauninni sérbýli bara búin að ná fjölbýlinu. Þannig að mögulega koma þessar hækkanir ekkert endilega óvart, það hefði kannski mátt alveg búast við þeim. En svo mögulega gæti þó verið einhverja breytingu og eftirspurn að ræða. Það að segja að smekkur manna einfaldlega bara orðið meiri fyrir sérbýlinu og verður bara svolítið fróðlegt að sjá hvernig þetta þróast áfram og þá á sama skapi hvernig byggingamarkaðurinn bregst við þessu. Nú, þessi stór aukna eftirspurn hefur auðvitað haft það í för með sér að íbúðasala jókst mjög mikið. Hérna sjáum við mánaðlegan fjölda undirritara kaupsamninga á höfuðborgarsvæðinu frá 2007 og láréttu línunar eru meðaltöl viðkomandi ára. Og þá sjáum við að núna á þessu ári hafa jafnaði tæplega 800 íbúðir selst á mánuði, sem er mjög mikill fjöldi. Við höfum ekki séð svona mikla íbúðasölu að jafnaði síðan 2007. Það var slegið met núna í mars þegar yfir 1000 kaupsamningar voru undirritaðir á einum mánuði. Og nú eðlilega þegar þetta staðan, þá eru fáar íbúðir til sölu, þá sölutími hraður og bara almennt mikil spenna á markaði. Ef við berum þetta tímabil saman við síðasta tímabil íbúðaverðshækkana sem var hérna árið 2017, þá sjáum við að þá voru umtalsvert færri íbúðir sem seldust á hverju mánuði. Þær voru tæplega 600 talsins. Sem ég tel vera vísbendingum það að þá vorum við fyrst og fremst að glíma við framboðskort sem að keyrði áfram verðhækkanirnar, en núna þetta frekar verulega aukin eftirspurn sem að drífa áfram þessar miklu verðhækkanirnar. Mögulega sjáum við strax einhver merki kólnunar, þó það sé aðeins og snemmt að fullyrða það, því í ágúst þá seldust bara tæplega 600 íbúðir og verður bara, eða samkvæmt bráðabirgðatölum allavega, og verður bara fróðlegt að sjá hvernig það þróast áfram. Nú, við erum alls ekki eina landið sem gengur nú í gegnum mjög miklar hækkanir á íbúðaverði. Hérna sjáum við samanburð við hin Norðurlöndin og þá sjáum við að verð hefur hækkað hraðar í Noregi, Svíþjóð og Danmörku. Og það sérstaklega athyglisvert í ljósi þess að þessi lönd lækkuðu ekki vexti líkt og við gerðum sem viðbragð við faraldrinum. Þannig hérna sjáum við í rauninni bara hvað þessi áhrif sem að faraldurinn hafði á eftirspurn, hvað þau geta verið sterk ein og sér og þá má sama skapalega gera ráð fyrir því að sú eftirspurn dragist eitthvað saman þegar áhrif faraldursins eru með öllu frá. Nú eins og ég minntist á, þá eru þessar hækkanir hér á landi meðal annars drifnar áfram af þeim vaxtalækkunum sem að Seðlabankinn greip til sem viðbragð við faraldrinum. Það hefur haft þau áhrif að vextir íbúðalána hafa lækkað og sjáum hérna á myndinni til vinstri þróun á vöxtum verðtryggðra og óverðtryggðra íbúðalána. Svo sjáum þá hefur munurinn á þessum vöxtum minnkað og óverðtryggðu lánin því orðið að ákjósanlegum valkosti fyrir mjög marga. Þetta gerði að verkum að fólk streymdi mikið yfir í óverðtryggðu lánin og það er bara komin upp ný staða á íslenskum lánamarkaði, þar sem að ríflega helmingur af útistandandi íbúðalánum eru núna óverðtryggð. Það þýðir auðvitað að eignamyndun almennings verður hraðari en einnig þá munu allar ákvarðanir Seðlabankans vexti hafa mun meiri áhrif á eftirspurn og neyslu heldur en áður, þar sem greiðslubyrði margra nú orðið næmari fyrir þessum ákvörðunum. Þannig að það alveg viðbúið að Seðlabankanum takist að slá eitthvað á eftirspurn eftir húsnæði með þessum vaxtahækkunum. En það að sjálfsögðu ekki einungis hægt að huga því að kæla eftirspurnina í þessu ástandi. Það þarf einnig aðeins að skoða það hvernig framboðið mun bregðast við og leiðir það mig einmitt að næsta umræðuefni sem að framboðið og hvernig við teljum að byggingamarkaður muni bregðast við þessari stöðu. Samtök iðnaðarins framkvæmdu nýverið talningu á þeim fjölda íbúða sem í byggingu og í ljós kemur að þeim fækkar 10% núna milli ára á höfuðborgarsvæðinu og nágrenni. Hins vegar mjög athyglisvert að sjá það
ef við skoðum byggingamagni eftir stigum að það verulega fjölgun á fyrstu byggingastigum. Hérna á höfuðborgarsvæðinu nemur aukningin 47% og 96% utan höfuðborgarsvæðisins. Þannig að þó það sé alveg líklegt að fjöldi fullkláraðra íbúða sem skilar sér á markað dragist eitthvað saman í ár, síðan viðbúið að þeim fjölgi aftur þegar þessar íbúðir sem eru skammt á veg komnar skilir sér inn á markað. Nú einnig athyglisvert við þessa þróun að sjá hlutfall íbúða í byggingu utan höfuðborgarsvæðisins sem hefur aukist. Nú virðist 24% íbúða í byggingu á höfuðborgarsvæðinu og nágrenni alls eru utan höfuðborgarsvæðisins en hlutfalli hefur verið svona innan við 20% samkvæmt talningu samtakanna. Nú það einnig athyglisvert að skoða skiptinguna eftir fjölbýli og sérbýli. Því eins og ég kom inn á áðan þá spennan mun meiri akkurat núna á markað fyrir sérbýli og þá mjög ánægjulegt að sjá að byggingamarkaður virðist aðeins hafa brugðist við þeirri stöðu, meira segja hérna á höfuðborgarsvæðinu, þar sem að sérbýli eru fátíðari almennt og hefur aðeins vægi sérbýlis í byggingu aukist, hvort það sé hins vegar í samræmi við eftirspurn og þá sérstaklega til framtíðar á eftir að koma í ljós og það leiðandi hvað áhrif þetta gæti haft á verðmyndun á sérbýlinu. Nú, en allavega svona heilt yfir þá metum við stöðun á byggingamarkaði bara nokkuð góða. Við gerum ráð fyrir því að íbúðafjárfesting dragist kannski saman 2% í ár samkvæmt okkar spá og aukist svo lítil á næstu árum. Nú íbúðafjárfesting breyttist mjög lítið milli ára í fyrra og erum við raun að gera ráð fyrir framhald á þeirri þróun og svo verður smá aukning. Og undir lok spátímans værum við þá farin að byggja í rauninni jafn mikið og sást hérna síðast á metárinu 2007. Þó með þeim hætti að magnið auki smá saman. Þetta verður ekki alveg sama stökk í framboðinu og var þá. Nú ef þessi spá gengur eftir, þá því í raun bara nýjan veruleika að ræða á íslenskum byggingamarkaði þar sem að ríkir stöðugleiki. Því eins og þið sjáið þá hafa sveiflunar verið mjög miklar í íbúðafjárfestingu. Í raun þá við Norðurlandameistarar þegar kemur að sveiflum á byggingamarkaði. Sjáum hérna myndina til vinstri, þetta íbúðaruppbygging á hverja 100.000 íbúa hér á landi og hinn Norðurlöndunum. Og við sjáum Ísland sem þessi dökkbláa lína býr yfir mun meiri sveiflum heldur en nágrannaþjóðir okkar. Og svo sjáum við súluritið sýnir okkur hérna árlega uppbyggingu á hverja 100.000 íbúa, sem meðaltalið frá aldamótum og þá sjáum við að við byggjum talsvert meira heldur en nágrannaþjóðirnar. Þannig við erum ekki bara með mestu sveiflunar, heldur erum við einnig að byggja meira heldur en hinir. Þannig að út frá þessu þá mætti alveg gera ráð fyrir því að við búum betur að framboði en aðrir, sem ég held reyndar að við höfum gert, því að eins og þið sáu hérna áðan, þá hafa verðhækkanir verið meiri núna upp á síðkasti í löndunum í kringum okkur. Og ég held að það sé að því við bjuggum bara ágætlega að framboði þegar þessi mikli eftirspurnar skellur kom í raun öllum að óvörum með COVID-faraldrinum. Þannig að þar leiðandi ættum við ekki endilega að búa við skort á íbúðum, þó að því gefnu að verið sé að byggja í takt við þörf. Nú íbúðaþörf meðal annars eftir mannfjöldaþróun. Og hér á landi hefur okkur að jafnaði fjölgað ca. 4.600 einstaklinga frá árinu 2006. Fjöldi íbúa á sérhverja fullbúna íbúð hefur þannig verið að jafnaði 2,53 á hver íbúð. Nú ef við gefum okkur þá einföldu forsendu að það sé ákjósanlegur fjöldi íbúa á sérhver íbúð og okkur haldi áfram að fjölga með sama hætti, mætti gera ráð fyrir því að ca. 1800 fullbúnar íbúðir þyrftu að skila sér inn á markað á ári hverju. Nú þetta hins vegar mjög einfaldir útreikningar og ber að sjálfsögðu að taka þeim með þeim fyrirvara, en ef þetta þó fjöldin sem að þörfin kallar á ólíklegt að hér stefni í skort á íbúðum á allra næstu árum, því samkvæmt talningu Samtaka iðnaðarins eiga 2000 íbúðir að skila sér inn á markað á næsta ári og 2300 árið þar á eftir. Hins vegar ber að hafa í huga að eftirspurn ekki að sama og þörf. Ég búin að tala núna mjög mikið eftirspurn því að við erum að ganga í gegnum tímabil þar sem eftirspurnin hefur aukist mjög mikið. Það hins vegar á sama tíma og þörfin
út frá mannfjöldaukningu hefur aðeins dregist saman því að það fluttu bara einfaldlega færri hingað til lands í fyrra heldur en í venjulega árferði. En samt erum við að fást við rosalega spennu á markaði. Íbúðir að seljast hratt, verðið að hækka og svo framvegis, sem sýnir okkur það að oft eru kraftar aðrir heldur en mannfjöldaukning og þörf sem að ráða verðmyndun á markaði, í þessu tilfelli vextir og breyttar neysluvenjur. Þá má alveg gera ráð fyrir því að sú eftirspurn geti alveg dregist saman jafn fljótt og hún var til þegar vextir hækka og neysla fer aftur í sama far og var fyrir faraldur og þar með getur alveg jafnvægi komist auðveldlega á markað að nýju. Nú þá að máli málana, hvernig sjáum við verðið þróast? Nú ég setti fram hérna spurningu í upphafi það hvort toppnum hefði verið náð og hérna sjáðu svarið. Já, við teljum að toppnum hafi verið náð og nú megi aðeins gera ráð fyrir hóflegri hækkunum. Þá lengist aðeins sölutími, fær fleiri íbúð til sölu og almennt verður bara svona rólegri stemning á markaði. Við gerum ráð fyrir því að hækkunum milli ára í ár verða jafnaði 14%, 9% á næsta ári og svo 4 og 5% árin þar á eftir. Að jafnaði hefur íbúðaverð hækkað cirka 9% milli ára frá aldamótum, þannig að hækkunin í ár vissulega aðeins meiri en svo dettum við fljótt niður í jafnara ástand. Nú til þess að þessi spá gangi eftir þurfa hins vegar nokkur atriði að ganga upp. Fyrir að fyrsta þá þurfa aðgerðir Seðlabankans tíma til þess að virka. Seðlabankinn búinn að hækka vexti nokkrum sinnum. Það var sett hámark á greiðslubyrðarhlutfall og svo voru veðhlutföll hert. Allt þetta aðgerðir til þess að slá aðeins á eftirspurnina. Nú svo þau líka bara daglegt líf og neysluvenjur að komast aftur í sama horf og þá svona breiðist eftirspurnina aðeins betur yfir allt hagkerfið. Og svo þurfum við líka að sjá stöðuga uppbyggingu. En svona það heilt yfir má segja að við séum bara nokkuð bjartsýn á framtíðina. Við höfum ekki miklar áhyggjur af því að fasteignamarkaður stefni í einhverjar ógöngur. Og á þeim nótum líki þessi erindi og þakka kærlega fyrir mig. Þakka kærlega fyrir Una og þetta mjög áhugaverð bæði hagspá, þetta þakkaði Daniel, og áhugaverð yfirferð yfir húsnæðismarkaðinn. Við höfum við höfum orðið vör við þennan mikla áhuga á fasteignum og íbúðalán Landsbankans hafa aldrei verið meiri en síðustu 2 ár og héldum við þó að toppnum væri náð 2019. Á sama tíma höfum við séð mjög jafna eftirspurn eftir lánum, verktakalánum og við höfum verið með við höfum bara séð mjög svona stöðuga eftirspurn á þeim markaði og orðið vör við það að verktakar hafa náð að selja frá sér kannski birgðir sem voru uppsafnaðar áður en vaxtalækkunarferli byrjaði og eru á góðum stað núna til þess að halda áfram uppbyggingu. Nú þá komið að síðasta erindi dagsins og það Paul Donovan frá UBS. So Paul is speaking to us from London. He's a chief economist of UBS Global Wealth Management. He has no less than 30 years experience as a bank economist, and his trademark is to explain economics without using jargon. He strongly believes that economics is something that everyone should and could understand, and I absolutely recommend listening to his morning audio comments and reading his blog about different subjects. So good morning, Paul, and thank you for joining us this morning. Good morning, and thank you very much for having me. What I wanted to talk to you today about is the way in which the global economy is developing as we go into 2022, and to try and challenge some of the misunderstandings that we're seeing, particularly in the media, about what is happening in the world economy today. But also to consider perhaps some of the longer-term structural changes
that are coming out of the pandemic and the existing changes of the fourth industrial revolution. I think a very important place to start is by recognizing that 2020 was not a recession in any sense. We didn't have an unbalanced economy forced into a period of economic weakness. What we had in 2020 was basically France's grand vacances on a global scale. As I'm sure you all know, every August the French stop working for an entire month, and then in September they all go back to work again. Well, that basically is what happened with the pandemic. There was a shutdown, and then there was an abrupt reopening. And this has meant that the economic bounce back in 2022 has been stronger and has been earlier than was anticipated. Because what we have is not something that fits into a classic recession recovery model. I think that continues to be very important because we continue to see an underestimation of the strength of the economy, not just in economic forecasts, but also in the data itself. There is a very strong tendency to positively revise the economic numbers. The story of growth this year has been about the developed economy consumer. This is the driver of the global economy this year. Because in 2020, in developed markets, not in emerging markets, but in developed markets, consumers were forced to save money. Across the developed world, most people had no loss of income during the pandemic. If you were retired, no loss of income. If you worked from home, no loss of income. If you worked normally, no loss of income. The only group that saw a significant loss of income was people in Europe and the UK who were on furlough schemes, where there was, on average, about a 20% loss of income. In the States, that didn't happen because in the States, you took unemployment benefit of $1,000 a week, and 70% of Americans earn less than $1,000 a week normally. So, in fact, last year, many Americans got an income increase. But at the same time as we have unchanged income for most people, spending fell by between 20 and 30% in 2020. So unchanged income, but that drop in spending means you are being forced to save money. And so at the start of 2021, consumers have got savings they never wanted to have. And as restrictions start to ease, consumers go out and they spend this money. But the pattern of spending is extremely unusual. What we see is consumers initially choosing not to spend on services, but to spend on goods. Normally, consumer spending is very focused on services, but either because of continuing restrictions or because of fear of the pandemic, consumers choose to socialize less, go on holiday less, eat out less, and instead they spend their money on goods and specifically on
durable goods, so furniture, washing machines, consumer electronics, that kind of thing. This is perhaps obvious. People have just spent a year in lockdown at home with nothing to do but look at their old-fashioned furniture and watch home makeover programs on Netflix. The result is, as soon as they're allowed out of the house, they are rushing to redecorate. The result is that if we look at the United States, spending on consumer durable goods today is 25% above trend. Not just rising 25%, but 25% above trend. This is extraordinary. Normally, real consumer durable goods spending in the States deviates from trend by 0.5%, 1% at most. To be 25% above trend is absolutely extraordinary. And this basically describes the pattern of growth in the first half of this year. What this does is create an imbalance in supply and demand in the global economy. We keep hearing about global supply chain crisis. There is no global supply chain crisis. Global manufacturing today is the highest it has ever been. The world economy is making more goods today than it has ever done in its history. Global trade is rising somewhere between 10.5% and 11% in volume terms. The global supply chain is supplying more goods than it has ever done, more quickly than it has ever done. The problem is that we have had an extraordinary level of demand. Supply isn't broken. Demand is 25% above normal. And no business can run itself with the spare capacity to be able to deal with demand that is 25% above normal. If you are running a business that can cope with a 25% above normal level of demand, you don't deserve to be in business. You should be bankrupt. You can't run businesses with that much spare capacity. So what we have had is a situation where there is a demand shock, which global supply has responded to, but there is a limit to how quickly global supply can respond to so unusual a level of demand. This is what explains the pattern of inflation. Because what we are seeing is the classic response to a demand shock when it comes to pricing. For a majority of companies, when there is a demand shock, you do not get an increase in prices. If you depend on customer loyalty, if you have strong brand value, if you rely on repeat business, you don't raise prices because customers, somewhat unfairly, think that it is wrong to raise prices in response to a demand shock. So what this group of companies do is they don't raise prices, but delivery times get longer and longer. And this is exactly what we are seeing in the global economy today. However, if you are a business that is selling a commoditized product, where there is no repeat business, where customer loyalty does not matter, in that case, when there is a demand shock, you will try and get as much money out of the customer as possible. You will raise prices to the very limit. The classic example of this is used cars. If I try and sell you
a 2011 Honda Civic, I never want to see you again after I've sold you the car. That's it. I never want to see you again. But that means that I can raise the price as high as possible because I don't care what you think about me after the sale is concluded. And so we have a group of products where we are seeing price increases of 40, 50, even 100% because the demand shock is met by a very rapid price increase. So the inflation story that we have had this year is driven by the fact that we've had really unusual demand. The growth story this year is driven by the fact that we've had really unusual demand. The question then for the future is what happens to that demand. And the evidence is that this demand is likely to come down over the course of the next 6 months. And there are several reasons why we would expect the demand to come down. The first thing is that we are talking about purchases of consumer durable goods. If I buy a washing machine this year, I don't intend to buy a new washing machine for another 10 years. I'm certainly not going to buy a new washing machine next year. So the fact that we have had such strong durable goods demand this year means that there is less likely to be durable goods demand in 2022. Second, the durable goods demand is fueled by savings. And those savings are coming down, particularly for lower income groups. Now, what that means, of course, is that when the savings have been spent, the demand level will come down quite quickly. And we've seen this in the past with things like US tax rebates or consumer tax changes in Japan, where you get a very abrupt increase in demand, followed by a very abrupt decline in demand coming through. And third, we have had a very unusual pattern of spending, not spending on services, spending on goods. But as time has gone on, as fear of the virus has come down, we are starting to see people going out and spending money on having fun. Buying a washing machine isn't fun. Fun is going out, entertainment, travel, buying new clothes. That's where the fun spending is. And so over time, we are starting to see a shift away from spending on goods and towards spending on services. And that again will reduce the demand for goods, the extraordinary demand for goods that we have seen in the first half of this year. So what I am expecting is over the next 6 to 12 months, demand for goods will not turn negative, but it will normalize, and the level of demand for goods will start to come down. We will normalize consumer spending. Because the inflation story is driven very much by demand, not by supply problems, but by demand issues, what that means is as we normalize demand, we very quickly correct on the prices. And actually in the second quarter of next year, inflation is likely to be coming in really quite low in countries like the United States on falling prices and base effects. So a more subdued inflation environment very quickly starts to emerge. In this situation, I think that central bank policy is going to be very focused on dealing with quantitative policy, and monetary policy is going to be generally fairly stable. To oversimplify, quantitative policy is about growth, monetary policy is about inflation. The inflation story is transitory. This is a temporary inflation problem.
The easiest thing to do to prove this is look at a chart of core US inflation month on month. If you pull up that chart, you see at a glance that we have a transitory inflation problem and one that is rapidly coming to an end. So central banks, I don't think, are going to move quickly on monetary policy. But on quantitative policy, the story has changed. Last year, central banks had to provide cash to the economy because there was a massive increase in demand for cash in the global economy. That increase in savings from developed economy consumers was nearly all held in the form of cash. So central banks had to provide the liquidity, and that meant quantitative policy. But as we have gone through into a period where those savings are being drawn down and now being used to fuel the consumer spending, demand for cash is coming down. And central banks, quite rightly, I think, are responding to that by scaling back the liquidity injections. So the Fed undoubtedly is going to do a rapid withdrawal of liquidity through scaling back quantitative policy. It won't be selling bonds, but it is certainly going to be scaling back its bond purchases in the first half of next year. And I think they want to conclude by the start of June to avoid political problems of scaling back quantitative policy at a time when inflation is falling. So they'll rush to get this process completed by June of next year. The Bank of England is already sort of scaling back quantitative policy, as is the Bank of Canada, Reserve Bank of Australia, the ECB as well, although the ECB, I think, probably may need to do a bit more over time than it is doing at the moment. But Europe's process in terms of the economic bounce back is about 6 months behind the Anglo-Saxon economies, so that perhaps is not something which will be a major concern. Is there a risk to this scenario that policymakers will have to take account? Could we see further problems coming from new waves of the pandemic? I think this is less and less likely to be a source of concern for policymakers, essentially because of two reasons. Firstly, people adapt, and secondly, it is fear of the virus, not the virus itself, that does the economic damage. We saw as the first pandemic unfolded that businesses adapt, people adapt, they go online, they work from home, and in doing so, the economic disruption that is created by the pandemic is mitigated by the fact that the structure of the economy changes to accommodate the pandemic. This is always what happens with a disaster. We always see this. People adapt relatively quickly. Secondly, fear of the pandemic is the main problem, not the pandemic itself. The pandemic doesn't kill enough people to be economically disruptive. But fear of the pandemic changing behavior is what has been particularly damaging. And it is worth remembering, this is the first pandemic with a social media hashtag. And that did mean that the economic impact of this pandemic was bigger than SARS or Ebola, simply because social media magnified the fear. But as time goes on, as we get vaccinations continuing, people's fear levels do clearly fall. And we're seeing this in analysis of social media language, in things like mobility data. The fear levels have come down. And so I think that even as we are likely to see further waves of the COVID pandemic hitting the economy, and I have to say, actually, I am isolating at the moment because I have COVID at the moment. But people adapt, you work from home, the situation does not become particularly disruptive to the economy overall. So I am not looking for further waves of the pandemic to be especially disruptive. What I do think is disruptive is the structural change that is coming through accelerated
by the pandemic. The fourth industrial revolution was already underway before the pandemic hit. But what the pandemic has done is accelerated the changes of the fourth industrial revolution. Now, a lot of the focus in periods of structural change tends to be on the technology. The robotics, automation, digitization, the technology gets people excited. But ultimately, the technology doesn't matter. What matters in this process of structural change is not the technology, but how we use the technology. So, 4 years ago, I bought myself a new laptop. My buying a laptop didn't really change the economy a great deal. But 18 months ago, I started using that laptop to work from home. And that action, my using the technology in a different way, has been very, very economically disruptive. If I'm working from home, this changes real estate demand. UBS does not need so much office space anymore. It changes transport demand. My commute is not half an hour on London Underground. My commute is me walking 5 meters to my home office. It changes food demand. If I am working from home, I am not buying an overpriced sandwich from Pret-a-Manger. I am doing a cheese and pickle sandwich in my kitchen at lunchtime myself. It's changing investment. UBS is not investing in computer equipment and office equipment because I provide the computer, I provide the office equipment. I am subsidizing UBS shareholders when I work from home. And so all of that disruption is coming about not because of the technology, but because we are changing how we use the technology. And that is a major source of disruption to the economy. The pandemic forced dramatic structural change on how we use technology. And I think that there are 3 key areas where we need to focus on this structural change and the implications. The first of these is people working from home. As I've already said, it changes things like real estate demand, increased residential demand, significant reduced demand for office space. This is the first time since the 1770s where living in a city is a lifestyle choice, not an economic necessity. And that starts to transform the structure of the economy. But this also creates a problem with the labor market because we will see the rise of frictional unemployment. If I end up working from home 3 days a week, that means that Pret-a-Manger sandwich shop near the UBS offices in London is going to get a lot less demand. And they're going to make people redundant. But the unemployed sandwich maker in London is going to struggle to find work. My local village pub in the west of England is short of staff. But that unemployed sandwich maker in London cannot realistically commute 4 hours a day to work a minimum wage job in a pub in the west of England. It's not practical. So because we are changing the geographic location of where economic activity takes place in a very abrupt, in a very sudden way, that will create frictional unemployment in the service sector, and that will take time to resolve. It will resolve, we will rebalance, but it is going to take time. The second section of major disruption is retail, the move to online retail. This is something that once you've started, you do not go back from. People, once they shift to online shopping, tend to stay there. It's a very sticky process overall. I am not predicting the end of real life retail. People will still want to go shopping as a leisure activity. Destination shopping is still going to take place.
But the boring shopping, the stuff that nobody really wants to do, that will be done online. And that means, again, that we're changing the structure of real estate, we're changing the location of jobs, we're shifting to out-of-town warehouses closely tied to transport networks, and we're reducing high street retail. The final area of change, I think, is global trade. We will see more localization because the costs associated with long, complicated global supply chains are becoming more and more apparent. What we are going to see, I think, is the use of robotics, automation, and digitization to increase local production, and globalization will decline. This is a very good thing for the economy because this will increase economic and environmental efficiency, and it will tend to lower inflation. Because what we are talking about here is a process that reduces waste in the global economy. In recent years, in the United States, over 1/3 of all clothes in US stores are never worn. They are burnt for fuel. The reason is that nearly all clothing in the United States has traditionally been imported from Asia. It takes 6 weeks to ship goods from Asia to the United States. So what that means is if you are running a clothing store, you need to over-order, because if you run out of an item, it will not be delivered in time for your customers. And so they over-order, they have excess inventory, and that inventory rapidly becomes waste. Excuse me. If you move to a more local production story, that local production uses robots and automation to replace the low-cost Asian workforce. 100 robots and 100 people in New York can replace 5,000 people in Shenzhen. With that, you are not particularly increasing your labor cost, but you're reducing the waste, because it takes 2 days to ship goods from New York, not 6 weeks. So you don't have to over-order. You don't have the waste in place. You reduce waste, you reduce inventory, you reduce transport cost, and your labor cost overall is largely unchanged. So the localization of production was already underway, and I think it will be accelerated as a result of the pandemic. These structural changes are important to monitor. If we get them wrong, then there is a grave risk of policy error. But I think if we get them right, we end up with a more efficient economy in the medium term. Overall, therefore, I think the economy is going to move towards a more normal level of growth and economic activity in 2022. Inflation is going to come down because it is a temporary demand surge that is driving this. But the important story, I think, is the structural change that we're going through, and monitoring that is going to be the key objective for the next decade. Thank you very much for your time. Thank you very much, Paul, and we hope you get better. Þá kom að lokum hjá okkur hérna í dag og það var margt áhugavert í erindinu hans Paul, og ég kannski var farin aðeins að óttast að hann myndi ekki koma inn á svona sjálfbærnisjónarmið í neyslu, en það kom hann í lokin og áhugavert hvernig hann nálgaðist það, því að það kannski fyrir utan það að kaupa þvottavél, þá fátt sem fátt leiðilegra en að kaupa þvottavél, þá ennþá leiðilegra að losa sig við þá gömlu. Þannig að það áhugavert að skoða líka neyslumynstri út frá sjálfbærnisjónarmiði. En eins og ég sagði, það kom að lokum hagspárnar. Við þökkum þeim sem fylgdust með í streymi og þökkum þeim sem mættu í salinn. Við erum með hér á skjánum áminningu hlaðvarp. Hagspáin verður
verður á hlaðvarpi Landsbankans umræðan og ég minni sérstaklega á það að það hægt að senda inn spurningar á samskipti@landsbankin.is og endilega beini til okkar spurningum. Það eru engar spurningar sem eru heimskulegar eða vandræðalegar eða of einfaldar. Það hægt að spyrja hvað sem og við munum tala þessar spurningar og álitaefni í hlaðvarpinu. Hlaðvarpið á öllum helstu hlaðvarpsveitum og þar einmitt mikið af efni sem hægt að nýta í umræðu og áætlanagerð. En annars þakka ég kærlega fyrir í dag. Það var gaman að sjá ykkur öll og njótið dagsins.